الله أكبر، الله أكبر. فيفقد، амма къари, من رسوم خلاف الدين. Цинги гӀагараб заманиялдасан байбихьулила тӀагӀизе диналъул сурат. Нилъеда гьоркьоб киниги тӀагӀана, тӀагӀана, тӀагӀана. Гьанже нилъеда рихьулел хӀакъикъаталда, чанги мадрасаялда цӀаларав тӀалиб бой без правилаялда вагъилев, киб бугеб цинги хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀаврат бахчейин абураб? Дуца лъазабураб, я айюгьа тӀалиб, ле тӀалиб, киб бугеб цинги хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нуеца гьумер бурхугейин абураб? Киб бугеб цинги хӀадис нужеца сахлъи цӀуне, заман ула, Аллагь рехсейин абураб? Веце цогидабги байбихьулила динияб сурат тӀагӀизе, тӀагӀизе жакъа нилъ гӀадинан халатлъе сверизе, وتكون رغبة الطبائع, цинги инсанасул тӀабигӀаталъул хьул букӀула, خلاف رغبة الشرائع, шаригӀаталъул къасдал хьулазул хилафалда. Нуеца халабе, шаригӀаталъ нилъедасан тӀалаб гьабулеб буго чӀужугӀадан жий йикӀине кӀванагӀан яхчарайлъун. Нилъеда исламский мода абун, гъобги ретӀун, азарго батӀиял чиги ракӀарун, цинги гъойихьулев гъоза цеесан жий улелъун, цинги мукъукъ гӀадинан гьайиле дунин абун, кибе ине бугеб цинги шаригӀаталъул бакӀ? Кибе ине бугеб цинги шаригӀаталъул ахӀкамал? فيجيء خلف آخرون, гьанже цинги гъозда нахъ бачӀулила цоги, гъозда асан кьан барал абухъе, يزيدون في التهاون, бичча-бихъантеялъулъ цӀикӀкӀел гьабулеб, бичча-бихъантеялъулъ, бичча-бихъантеялъулъ. Цинги байбихьула, байбихьула диналъул сурат, расму гӀадат, цинги гӀадаталде сверизе, хӀакъикъаталдаса бахъун, дин гьабулел абун ругел, амма щибго тӀагӀам тату гьечӀел. حتى ينسى معظم العلم, гӀемерисеб гӀелму кӀучезе. ХӀакъикъаталда жакъасеб къуялъ нилъеда гьеб бихьулеб буго. Жакъасеб къуялъха. Жакъасеб къуялъ нилъеда гьеб бихьулеб буго кин, гӀемерисеб гӀелму кӀучулеб бугеб. Чан ругел гӀалимзабаз ричизе кколел масъалаби? Чан бугеб обществоялда гьоркьор ругел мункаратал, дол мункаратаздехун кӀалъай бегьуларуще, кӀалъанани, гӀадамазда рихула, гъоз цинги цеве гьавуларо, гъоздасан щулеб нафакъа къулгьу щуларо, хъулухъалдаса вахъизе бегьула, дибирлъиялдаса рехизе бегьула, гьедин гурунани чанги чияр русабалъ 10 санабал чияс дибирлъи гьабилищ жакъасеб къуялъ? Гьабеха цо الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, айюгьа тӀалиб, дуе дибирлъиялдаса нахъе ине къварагӀун батани, дуца дагӀба бавухъе букьулеб гьечӀин абун. Нилъеда гьеб бихьуларуще, щегурелъидал дов чияс абухъе, инсуцайила жинда хадур ганчӀал гурел рукӀун ругила речӀчӀул ругел, мух-мухида рачӀчӀал речӀчӀул рукӀун ругин абун, инсуца авалалда гъов мадрасаялдаса рукъу вачӀидал ганчӀица ухун валайзавуланила, хадуцинги дибирлъун ккедал, ракъу заманги букӀун гӀадамаз мух-мухида рачӀчӀал кьезе лъугьиндал, гъос абунила дол ганчӀал рукӀун гьечӀин, мух-мухида рачӀчӀал рукӀун ругин абун, цинги дол мух-мухида рачӀчӀазда гьоркьов вугев кету кин-киниги дубаса бахъизеги кӀолареблъидал, гьеб буго жакъасеб къуялъ халкъ араб бакӀ. Нижедаго къуддиса сирру СагӀид Афандияс абураб ккола, НичӀикӀаса магӀарухъе рачӀчӀизе ругеб суналъ, нижедехунги вуссун машгиталда жаниб, цинги дудаги бихьун батила Сайфулла Къадиясул рагӀи къуддиса сирруясул, цо суналъ жинца дибирлъи гьабунин гӀумруялде гьоркьобе жинца гьеб рикӀкӀуларин абун, гӀумруялде гьоркьобе. ТӀаде ккун иш гьаби цо жо буго, амма къвалги бан цӀикӀкӀун жо щулебгӀан дов инсанас дов каранде къай цоги иш буго. Дова вугев замания жинца халкъалъе ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабунгутӀи цоги иш буго. Диналдехун гъосул кӀвар гьечӀулъи веце цогидаб гьеб цоги иш буго. Чан гьечӀел ишал жакъасеб къуялъ нилъ жиндасан беццаллъун гьарун ругел, амма къиямасеб къуялъ нилъедехун Аллагьас абизе бугеб: нуж беццал рукӀичӀо, беццаллъун хӀана, нужее щулел хасал масалихӀал нужее дуниявиял рурчӀичӀого рукӀизе абун. Ва тагьавуну мин садатил къавм, гьединанго биччаби-хъанти гьабейила. Гьединанго биччаби-хъанти гьаби къавмалъул садатал бутӀруздасан, гьелъги гьел рачанила дин хисиялде гӀадамаз. Жакъасеб къуялъ динияб ишалъулъ цинги чиясул цӀва хал гьабун, гьеб цӀва хал гьабун кӀула гъосда дин цӀунизеги, гьеб цӀва хал гьабун кӀула гъосда дин хвезабизеги. Мисалалъе бусани, ниж ругунани цо мадрасаялда жаниб, лъагӀалица нижеца бицаниги, нужеца исламияб ретӀа-къай гьабе. Нуж рачӀуге цуяв тӀадкъараб джинсги ретӀун, рукугӀ-сужудалде индал гӀадамал тӀад релъанхъулеб. Нуж рачӀуге хӀакъикъаталда гьарш-гьаршараб расги тун, нуж рачӀуге цинги багӀарал хьитал, багӀарал гурдал ретӀун, гьединанго кепкаби лъун, нуж руго дугӀатал рукӀинисе, нуж рихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щвезе кколел жагьилзабазда, кагӀан нижеца бицаниги гъоб, цуясул угьрибе ина 10-20-30-ясул инаро, амма мадрасаялъул директорас хӀукму бахъанани, тӀоцебесеб сентябралдаса нахъе тӀалибасул сулук гьаб букӀине ккола абун лъугьана, гьебщинаб вагӀза гьабизе кколар. Гьелъ абуна: «Куллу рагӀи масъулу гӀан рагӀиятигьи», ругӀатазда бараб иш гӀемераб букӀула бутӀрузда, садатазда, гъоза кӀула дин биххизабизе, гъоза кӀула дин хӀакъикъаталда цӀи гьабизеги. Нилъеда бихьана, чан гӀалимчияс абичӀеб, фуланаб жо бегьуларо абун. Амма тӀад ругез хӀукму бахъидал гъоб лъугьараб, цо-цоял лъугьаниги жеги доб ругьунаб доб гӀамал гьабизе нахъасан щулеб шай-кебек букӀиналъ, гьелъ абуна: «Ва тагьавуну мин садатил къавм», къавмалъул бутӀрул садатаз биччаби-хъанти гьабиги, ва кубараигьим, гьеб къавмалъул чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамазги, гьебги лъугьанила, цинги адарру бигьим, цинги жодое цӀикӀкӀун зарал гьабулеблъун, ва аксару ифсадан, фасадлъиялъул рахъалъ цӀикӀкӀараблъунги, гьединго диналъулъ, цинги нахъе ккеги хиси гьабиялъеги, ва бигьаза сабаб, гьаб сабабалъе гӀоло, ضاعت ملة نوح, НухӀ гӀалайгьиссаламасул миллат гӀадада хванила. Ва Ибрагьим гӀалайгьимассалам, ва гьединанго Ибрагьим гӀалайгьиссаламасулги гьединанго миллат гӀадада хванила. Кин гӀадада хвараб? Какилъ тасамухӀлъи абун, дин тӀибитӀизабиялъулъ биччаби-хъанти абун, лъикӀалдалъун амру гьабичӀого квешалдаса нахъ чӀвачӀого, диналъул сурат дагьдаккун тӀагӀизе тун, гӀадамал шаригӀаталдасаги жал лъун цогидалде цинги жодор цӀикӀкӀун русси бугеллъун, цинги гъозда хадуб цоги къо бачӀана, гъозда хадуб цоги къо бачӀана, гъозда аксанги кьан барал абухъе жакъасеб къоялъ, гъоздасаги хварал, дагьдаккун, дагьдаккун байбихьана гӀелму кӀучезе халкъалда гьоркьор. ГӀицӀал попугаял лъугьине гӀалимзаби абун халкъалъул жододехун щибгоцин ракӀцӀа гьечӀеб, бицулеб цо гӀамалалъухъ балагьидал сулук цогидаб. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, байбихьанила дол анбиял-русулазул миллатал гӀадада хвезе тӀагӀизе ва жалги ине агьлу фатраталде. فلم يكد يوجد منهم من يعرفها على وجهها, гъозда гьоркьов чиги ахиралда хутӀичӀила гьеб лъалевлъун. ومبدأ التهاون, биччаби-хъантиялъул начало щиб бугеб? عدم تحمل الرواية, риваят жодоца баччунгутӀи. Риваят щиб жо кколеб? Риваят ккола фуланасдасан, фуланав Ибрагьим гӀалайгьиссаламасдасан абидал, доб риваят жодоца досдасан бицулеб цӀунунгутӀи, Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абун цуяв лъугьана цебе ккара-ккараб гьабизе, НухӀ гӀалайгьиссаламас абун цуяв лъугьана цебе ккара-ккараб гьабизе, цинги عن صاحب الملة-асдасан бугеб гъоб ривая, ай аварагзабасан бицулеб жуялъулъ, والعمل به, гъолъулъ гӀамал гьабиялъулъги доздасан бицулеб жоялъулъ мухӀканлъиги гьабичӀого, доб мухӀканлъи гьабичӀеб заманиялъ гьабулеб гӀамалалъулъги гъоз мухӀканлъи гьабичӀого, риваят доздасан бициялъулъ мухӀканлъи гьабун букӀарабанани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нилъер умматалъул гӀалимзабаз киниги мустӀалахӀул хӀадисги гӀуцӀун букӀараванани, долда рекъун гӀамалги гьабун букӀарабанани, дол цересел умматал додинан жал улароанила фатраталде, ай жодолъ дин хисиялдеги, фитна-фасалъиялдеги. Щайиларал бицулеб риваяталъул тахӀаммул баччи гьабунгутӀи, уточнение, мухӀканлъи, гӀамалалъулъ бичча-бихъанти гьаби. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъецаги гьабизе ккола. Бокьараб жо бицулеб бугунани, щиб тӀехьалдаса, вац, бицулеб бугеб? Щиб хӀадисазул тӀехь гьеб кколеб? Гьеб хӀадисалъе комментария, цинги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз, варагӀ бугел, такъва бугел гӀалимзабаз кин кьулеб буго? Щиб аят гьеб кколеб, щиб сураялдасан? Гьелъие тафсир щиб гьабулеб буго гӀалимзабаз? Нилъеца гьелъулъ мухӀканлъи гьабичӀунани, жив-жив чи жинди-жинди раъю бихьун, дида ккола гьадин абунги гаргадизе лъугьанани, цо цӀияв авараг рещтӀарав гӀадин вахӀю жиндихъе рещтӀулев, рес букӀулар нилъеда гьоркьоги тагьавун инчӀого, бичча-бихъанте инчӀого, хӀакъикъаталда диналъулъ дагӀба-къец инчӀого ва гьеце цогидаб инчӀого, нилъее мунагьал чурав МухӀаммадица фатавабазда жаниб бихьизабулеб буго жиб-жиб накълу босун кин гӀалимзаби хӀалтӀизе кколел. Дун рукӀа, дун вукӀа, цогидал рукӀа. ХӀакъикъаталда нижеда абизе кӀола 40-абилеб санал, 50-абилеб, 60-абилеб, 70-абилеб санабаз нижеда бихьараб бакӀалдаса, дандчӀвараб бакӀалдаса, мунагьал чурав МухӀаммадица гьаб тӀехь гӀадинан хъвараб гӀарабалъ бакӀарараб тӀехь цоги Дагъистаналда гьечӀин гӀарабалъ хъвараб. ХӀакъикъаталда гьаб бакӀалда Аллагьас жиндие кьураб гьунар жиндир загьирлъулебги буго, тавфикъ, жив вукӀигун цадахъ жинца гӀемерал мантӀикъалъул, логикаялъул, нахӀвиялъул тӀухьдул цӀаличӀев, цӀаличӀониги жинца гьабулеб гӀамалалъулъ Аллагьас жинда баракат лъурав вукӀи загьирлъулеб буго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, инсан жив вукӀине кколевлъи, варагӀ бугев, такъва бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав, цере мутагӀилзаби индал мугӀалимасухъе дарс босизе, мугӀалим гъосда ватанани къалъудехун вуссун хӀацӀу тулев, гъосухъаги гӀелму босулароанила, ще, варагӀ гьечӀин гъосул, такъва гьечӀин абун. Жакъасеб къуялъ нилъеца гьедин хал гьабунани, лъихъа гӀелму босилеб абун чи хӀайранлъараб заманаялде ккана нилъ. Сунца нилъ гъолде рачарал? Нилъ рачана кколеб гӀампӀ абулеб нилъеца, шубгьа-хӀарам, шубгьа-хӀарам, шубгьа-хӀарам нилъеца кколеб букӀи, чӀухӀа-чӀухӀарал мадрасаби, машгитал ругониги цинги асар гьечӀел рукӀи, цо мутагӀилзабаз нижеего бицаралда релълъун, жал цо кала цо фулана бакӀалде ритӀидал, доб бакӀалда бугеб цинги доб мадраса букӀараб шубгьа-хӀарамалъ жиб хьихьулеб, кваназабулеб, доб сун жодор анила тӀубараб сун кьижун ригьуларуго. Гьединан мехтарал мутагӀилзабаз щиб дагӀват гьабизе буго? Гьединан мехтарал мутагӀилзабазе дарс кьулел мугӀалимазул щиб варагӀ букӀизе буго? Гьездасан цинги фитна гурунани диналъе тавфикъ цебетӀе щиб букӀизе буго? Имаму Гъазалияс ИхӀялда гурищ хъвадулеб бугеб, вачӀа-вачӀарасда гӀелмуги малъугейила дуца, дуцаги абугейила дида гъосул ниятал лъазе кколарин абун, дур мисал бугила цинги вачӀа-вачӀарасе дуца ярагъ бичулев чи, къатӀигӀу тӀарикъ разбойник вугониги дида гъол лъазе кколарин абун дуда цо къадара лъазе кколила, метерсейиса гъол дуца гӀелму малъарал чи гьечӀого рукӀине, даччалил наибзабилъун, нувабаллъун, бакӀ-бакӀалда чӀун халкъ жодоца къусизабулеб бугеб мекъияб нухалде тӀамулелги ругел. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалиясул рагӀи ИхӀялда хъвалеб бугеб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца исламияб дин бусизе, букьу-букьухъе бусулеб жо дин гуро бугеб. Букьу-букьухъе. Нилъеда лъазе ккола букьу-букьухъе балеб жо как гьечӀеб киниги, букьу-букьухъе гьабулеб жо гӀибадатги букӀуларевлъи. Кинабниги жо такъваялда, варагӀалда, Аллагьасукьа хӀинкъиялда бараб букӀиги гьечӀунани, Чанги аят букӀи букьухъе хӀалтӀизабизе бегьулеб. Чанги хӀадис букӀи букьухъе жиндирго шагьватазде хӀалтӀизабизе бегьулеб. Чанги вали-шайихасул рагӀи букӀи жиндие букьухъе хӀалтӀизабизе бегьулеб. Элъ гурищ нилъеда рихьулел ругел чангиял цо-цо вали-шайихасул, цинги фана бачӀараб махалъ лъугьараб жуги кьучӀие босун букьа-букьараб гъодаса рухъ хӀалелъун, гъодина нилъги гьечӀого рукӀине рес гьечӀо нилъеца, варагӀги такъваги нилъеца аслу фундаментлъун бищичӀого тӀаса, гъолда тӀад бараб мина нилъер щулияблъун жиб букӀине нилъее букьанани Аллагьас Къуръаналда гьеб баян гьабулеб бугелда релълъун.